Hello, mga kaganap! Adlaw ini han Biyernes, kun diin after an amon work, nagplano an akon mga kausa nga mangaon kami hin burger, fries, ngan of course, halo-halo kay mapapaso it panahon. Balitaw ako tuod nangulo dida nga mangisna kami kay may good news gihapon iton nga umabot dida, mga kaganap. Nagpapakarawat kami han amon clothing allowance, kun diin 7,000 ini, pero 6,000 la anay nauna, an 1,000 igpapahabol na la kuno. So, baga mag-slice daw kami bisan mga kanan 130 pesos la para hit amon pangisna kay baga naggugutom na gihapon kami. Damo nga salamat, DepEd, han ayuda. And of course, yana, magkakaada kita hin honest review kay ini nga amon snack tikang ini ha Cutie han Mayorga, Leyte. Siyahan, mga kaganap, diri ka nalugi han imo 131 pesos kay may-ada ka na halo-halo nga marasa, ngan may-ada ka na burger and fries. So, diri ka na gud lugi, mga kaganap, hit imo 131 nga combo kay mabusog ka gud talaga hini pakakaon ni, mabundat ka. Bangin ngani diri ka na makapangiklo. It akon liwat maisisiring hit ira halo-halo, mga kaganap, marasa hiya kay diri hiya tinipid hit mga panakot, mga salakot hiton nga ada ngada. And of course, mga kaganap, creamy. Kay siyahan pa la kanina nga pagkaon ko, ice cream. Marasa pa gud an ira ice cream, mga kaganap, an toppings. Tapos, it ira ice cream, gingamit hini nga halo-halo, very fine, diri buk-ol-buk-ol. Sanglit, mararasahan mo talaga, mananamnam mo talaga it halo-halo, mga kaganap. Plus, cheesy an ira french fries, mga kaganap. Waray tipira talaga hin cheese. Ngan sakto nga saktuhan la an kantidad nga imo pinalit. Basta an ira burger, marasa gihapon, an patty pa la, marasa na. Sanglit, mga kaganap, perfect gud talaga ini yana nga panahon kay baga mapaso nga duro, maping-it ha panit, kumbaga nasirakan kita. Tapos madali maglabad at mga ulo kay damo at mga problema, tapos dugangan pa ini nga kapapason panahon, tawaray, mabuto-buto na gud kita. Sanglit, kinahanglan gud naton hin refreshment. Kinahanglan naton hin halo-halo sugad hini nga mga panahon. Sana all kon may baligya la didi ha amon nga halo-halo. Bangin adlaw-adlaw siguro naghinalo-halo na la ako. Kay ginhalo-halo man ak niya. Char. An ira store ngay-an, mga kaganap, Cutie, nga matatad-an la dida ha Zone 2, Mayorga, Leyte. Ngan of course, may-ada gihapon hira branch dida ha San Roque, Mayorga, Leyte. So, ano pa it iyo ginhulat, mga kaganap? Kon rugyan kamo makakaon hin mga magrasa nga snackon, visit their store. Char. Ngan ugsa ini matapos, kaganap, nga video nakon, nagpapasalamat ako han akon mga solid supporters, mga kaganap ko ngada, nga patuloy nga nasuporta, nga nag-share, nga nagla-like hit akon mga videos. Damo nga salamat ha iyo. Mwah!